E temporada di lokual ta e Kopa di Europa, Eurocup, EK, aki na Hulanda a kuminsá. I awe nos a kana den e kayanan di Amsterdam, Rembrandtplein, pa asina ke haña un poko mas di e ambiente. Na Rembrandtplein asta un pareha Rubiano a bin selebrá Dia di Tata komo tambe disfrutá di e wega. E wega ta hopi interesante, nos a sinta aki na pone un café y nos a sinta disfruta di e wega. Sí, y con tabata cu e performance di Hulanda mes? E tabata basta bon, mi si ta haya cu nan defensa tabata basta bon awe. E resultado sper'é? Sí, di mes no. Y señora, con señora ta experienciando e temporada aki? Hopi bon, hopi dushi, echt un ervaring nobo, dus pa mi a mi a disfrut'el hopi awe. Bos ta biba akinan, turista? No, di bishita serka mi yu ku ta studiando. Ya, i bos a opta pa bin wak e wega akinan? Korekto, si, i disfruta Vaderdag ku nele. E wega kaba dos uno, Hulanda gana e prome wega aki, asina aki ta bai ku tres punto for di Polonia pa e siguiente wega ku ta hunga e siman aki mes. Hasta nos a kombersá ku un hulandes ku a yega di bishitá Kòrsou. Ja, voor vandaag was was prima. Vandaag van Wout Weghorst. Hij was goed vandaag. Helaas, ik had wel meer verwacht dan 2-1, maar goed. 2-1. Ben je wel bekend met Aruba en Curaçao misschien? Ik ben bekend met Curaçao. Ik heb 3 maanden gewoond daar. De laatste 3 maanden. Ik ben vorige week teruggegaan. Ik hou ervan. Ik hou van Curaçao. Mambo Beach, Jan Thiel. En nou, por ta pronto bo ta bai bek? Over een half jaartje ga ik terug. Ik ben met de kerst ben ik daar weer. Ik, Madero, Jan, Zanzibar, weet je, Papa Copechi, ik ben daar allemaal. Ik doe de groetjes aan Casa de Iguana. Casa de Iguana, ik doe de groetjes aan hun. Ze hebben mij een mooie 3 maanden beleefd. En ja, voor de rest, weet je. Un famia di Irlanda tambe a bin bishitá Rembrandtplein i asina aki eksperensiá e wega di Hulanda-Polonia. We are very happy to be in Amsterdam and we are very happy that the Netherlands, Holland have won the first match. And it's my birthday! And it's also Father's Day. Oh yeah! They're all fathers. We're all his children, and this is his birthday present for him to spend the day or the weekend with us in Amsterdam for his 70th birthday. You guys are in Netherlands colors. Yes, Yes, yeah. we're here. Why not? We love the Netherlands, fantastic city, Amsterdam. Dutch people are like Irish people. We drink and we're happy. Djabièrnè awor, Hulanda ta topa Fransia. Asina aki ta bai wega number 2, pa lokual ta e eliminatoria pa EK 2024. Ami ta Marco Espinosa for di Rembrandtplein pa 24ora.com, nos ta e promé den notisia.